Bonjour à tous, aujourd'hui on va s'occuper d'un Pacarbel qui ne démarre pas. Du coup, hop, on appuie sur le bouton, rien fonctionne. Le chargeur a été vérifié bien évidemment, c'est pas lui la cause. On démonte. La carte mère maintenant démontée, on va venir donc lui souder des fils en fait pour pouvoir l'alimenter via une alimentation stabilisée et ne pas s'encombrer avec le chargeur, tout simplement. Hop, hop. Donc en gros ça va remplacer le chargeur. Une fois donc les fils soudés, on va venir vérifier, on a branché sur l'alimentation stabilisée, hein, on va vérifier que la carte est bien alimentée. Donc là, ici, hein, vous allez voir en fait la tension d'alimentation. Hop, hop et hop, je vais mesurer sur ma carte, j'ai bien mon 19 volts, hein, donc pas de problème. Elle est bien alimentée, au même titre que s'il y avait donc le chargeur. Ici, je viens, je reteste, et ça ne démarre toujours pas. Donc la carte est bien en panne. Donc après test, on se voit qu'il y a un firmware endommagé hein, sur cette carte mère et c'est la cause qui fait que donc elle ne démarre pas. Donc on va reprogrammer tout ça. On fait la reconnaissance du composant, donc il apparaît ici. On va chercher le bon firmware. Hop, on réécrit le composant. Et maintenant, on teste. Hop. On voit la LED qui s'allume, les ventilateurs qui tournent, l'autre LED qui s'allume. Donc on va couper. Hop, c'est éteint. Et on va tester directement en HDMI. Hop. Hop. J'allume et je vous mets sur l'écran. Hop. À côté. Hop. Et voilà. Ça fonctionne. Il n'y a plus qu'à remonter. Donc l'ordinateur est remonté sans son SSD, hein, on va faire l'essai de démarrage. Alors je vous conseille quand même de le faire avant le remontage complet, chose que je n'ai pas faite, hein, mais parfois on a des surprises hein, où au remontage ça ne fonctionne pas, ou il y a un truc qui se passe mal. Donc voilà, à faire. Je branche donc le connecteur, appuie sur le bouton, le voyant s'allume, le PC s'allume, démarre. Et c'est bon, tout est good. Il n'y a plus qu'à finir le remontage avec son SSD et la réparation sera donc validée. Voilà, bah écoutez, merci encore hein, d'avoir regardé cette nouvelle vidéo. N'hésitez pas à partager, à liker si vous avez aimé, si vous souhaitez de nouvelles vidéos. Et je vous dis à bientôt.